First weh mi cut. First mi shell banana right mi one. Mi cut di one bredrin. And mi deh a broke and seh, chop. Yeah, dirty pot. Yeah, yeah. That means that when time ready to scour it off. Jamaican breakfast. Yeah, at the Five Star backyard. New style, you know. Forget the fork. And we have to eat the food. Yes. Yes, friends, good morning, good morning. Camera Dad here again. Back in Saint Mary. Saint Mary, we seh. Mi and Uncle Murphy. Murphy. Yes, we are in Saint Mary. Yes. Yeah, man. Highgate, to be exact. Right. Different community. Highgate is a little town, and, you know, where people come and do dem little shopping and, you know, all kind of things, all kind of activities, you know. One of our workman is here with me too. So, you know, I'm just taking you through. You can see the road is not so congested this morning. Because it is a midweek, so plenty of the people dem nuh come out yet, you know. But as you can see, quiet little town. Big shopping district. Yeah, man. So, take you along, take you along, take you along. Oh, the sign. It's a Highgate Square, this. Good, good, good. See where the taxi and bus and what have you take you to the different, different communities in the area. You know, all around, all around. Okay, so catch you a little more. All right, Saint Mary again we deh. Here is. Yeah, man. Here is again at it. Here is up on the top deh a do some digging. Weh yuh a gwaan wid, here is? Yuh know seh mi a dig off yah so though. Yeah, man. Yeah, dig it with. Dig it with a fork, you know. Fork. Okay, okay. That a yuh tool fi dig. Yeah, man. Take it from up yah so, you know. All right. Yuh a gwaan wid great work deh, man. Yeah, man. So weh yuh a do now? Yuh a dig fi give some more yard space and thing. Yeah, mi a dig fi widen the space. Widen the space in the yard. That we have whole heap of space. Yeah, man. All out deh so. Yeah, man. Uncle Murphy that, you know? Yes. Yeah, man. All of us. All of us. All of us here, you know? Yeah, yeah, yeah. Yeah, man. Widen it, you know? Blessings every time. True, true. Big up unuh self. Yeah, man. Yeah. Set the yard space, you know? Get it all the way out deh so and kinda give it a level. Yes, right, right. Back to the little fence business dem deh so. Yeah. Give it a little level. All of the dirt dem from up deh so, yeah. Yuh go bank it up. Yeah. They get it level like this. Yeah. Get it level like this. Right, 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 right. So when all of weh up deh so a come down level like this. All of this, all of that a come down. A come down like this. Oh boy, a great work that, you know, cause the thing deh high and yuh a go take it right down. Yeah, man, just a Great work, man. Great worker. Down with it, you know. True. True, true. Yeah, man. How long that a go take yuh fi do now? Well, this a take mi at least, give mi 2 week pon it. 2 weeks pon it. Take down everything. Take down everything. And yuh alone? Mi alone a do it. Respect, man. Respect. Respect fi that one deh. Respect fi that one deh. Yuh a great man, man. Yuh great. Yeah, man. Yeah, man. Cause yuh know seh, boy, some man dem that want company and help and what have you, but a just yuh alone. Yuh nuh inna the help business. No. Mi alone just do mi thing and Yes. Yeah. Nice up mi thing, you know? Exactly. Yuh nuh have no man fi seh well, No. Quarrel with. So yuh want rest, yuh rest. Yuh rest, exactly. When yuh want food fi eat, yuh just go look food. Go look yuh food fi eat and come back. Yeah. All right. Yeah, man. Some more Holland banana. As you can see, the bunch dem very big, very big. And, you know, not encouraging at all. Cause him seh when him sell dem, him can't get, you know, get nothing much fi dem. You know, very big. People dem come and buy and can't get nothing fi dem, for it at all. Then we see another one deh again. Big bunch dem. Big, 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 big bunch dem. Zoom it up. Wow. Big bunch of banana dem. That one look like it's about, what, 12 hand, about 12 hand on it. Could be more too, could be more than that. The next one here. Good. Holland banana plantation, man. Oh, it's a one yah. Large. Large banana dem. Ooh, boy. Alan, when yuh sell all dem banana yah, look how, I like how dem so big. How much yuh can get fi all one a dem? If a 9 hand or 10 hand, yuh get $500 if a 10 hand. $500 if a 10 hand? Okay. That's all? That's how di people dem come and buy dem from yuh cheap, man. Oh, oh. It cheap, man. 'Cause one bunch a dem, yuh know, yuh can get all a thousand. When yuh go a market, yuh can get all $1,000 more or more, yuh know, fi dem. One a di grocery a good about 8 hand and one about 7 hand. Eh? And two grocery mi cut. Ghost Michelle banana ripe mi want. Mi cut gi one bredrin. 'Cause mi deh a broke and seh, "Chop, cut dem and," 'cause dem a still deh ripe up. And mi gi him one about one 8 hand and about one 7 hand. And a $1,000 man gi mi fi dem. Fi two a dem. $1,000 fi two a dem. $2,000. Ah. Yeah, man, a so dem something deh mek man just get fed up and nuh bother farm because yuh nah get Yuh nah get nothing fi weh yuh plant. Weh yuh plant. Ah, boy. Uh-oh. Yes, yes, yes. If yuh have yuh own thing, yuh know, and yuh can go a town, go sell it, yuh get a, yuh know. Yeah. Yeah, man. So, all right, when time unu a buy, like, ripe banana now? Di smallish and how much unu a pay fi a smallish and a Gros Michel ripe banana? Smallest one. Smallest one. So how much deh pon di hand, right? Yeah, like all a dozen deh pon this. 'Cause yuh have some a di small one dem, yuh have a dozen and two, dozen and three. How much yuh a pay, like, yuh seh, how much yuh a hand a banana, yeah? Ripe banana, yeah? Maybe all what? Four bills, $500, depends, depends, depends. Right. Yeah. For one banana. Yeah, man. Right. And yuh, aye, and dem a buy $50 for one hand. Yeah. Yeah, dem have $50 for one hand. One hand a banana. And look how much dem a sell a dozen for, 150 and 100 and a odd dollar. Green banana, $200, mi friend. All right. $200. $200. Yeah. And dem a buy from we fi $50. Yeah. A hand. And one hand can have an all three dozen. Yeah, exactly. Yeah, depends. 'Cause all like all that, yuh know, if yuh check all di top and all that. Yeah. All two dozen and six, three dozen deh pon it. Because yuh have two row, two row. One hand a So yuh see, a dem again, a dem again we a lose. Exactly. We plant and a get nothing. So weh yuh seh, farming up here nuh encouraging then? It nuh encourage mi 'cause di buyer dem nah buy fi encourage, encourage yuh. And we just plant. And yuh haffi work so hard. Yeah, yeah, yeah. Yuh haffi just go and plant, but right, yuh know, and dat we waan set we self, we can go sell we own a things. Yeah, man, we waan set we self, we can go sell we own a things, 'cause better off. Better off, of course. Yeah, man, because mi see man go out wid dem likkle sitten and come in wid all dem 30 grand, 40 grand. So it better off when time when yuh, yeah, yuh can go out and, yuh know. When yuh sell di eagle, dem nuh mek nothing off a yuh. Oh, because dem a tell yuh seh dem haffi come buy from yuh and go back go sell and, yuh know. Yeah. Transportation, plus market, dem haffi pay a market too and all dem kinda something, market fee. Yeah. So dem, but dem still again. Dem come buy it fi yuh fi likkle and nothing. Yeah. All breadfruit. Yuh look how much dem a sell breadfruit for, when dem come here, dem waan gi all $30 or $40 a one fi breadfruit. Dem a try change it that, yeah, $3,000 a hundred. Yeah, man. Or $4,000 a hundred. It nuh work out. It nuh work out 'cause yuh nuh mek nothing. Serious thing. Yuh nuh check it out. Yuh haffi climb, sometimes yuh haffi climb di tree. Di tree haffi pick dem. Yeah, when it nuh work out. Uh-oh. Serious at it, man. Serious inna him work. Yeah, man. Serious, man. So this look tough here. I go use the pickaxe. I go use it fi cut an iron. Yeah. Can't manage the pickaxe. No, no, no. Different thing. Because a fever. Rough on him. Yes. Tough part. Yeah. Yuh care bout it, yuh know. Kick off all yuh foot if yuh nuh know weh yuh a do, man. Pick nuh did straight like the fork, though. Eh? Pick? Yes. Yeah. Yuh know, we can't dig straight like Like the, yeah, yeah. But yuh have a bend weh go so. Slant. Dig by time yuh done, yuh foot deh way out yah so. Yeah. Up and way up deh so, yeah. Yuh have to try straighten it up, straighten it up. All on at it again. Yeah, man, all on this again, yuh know? Yeah, man. Do some spade work, I mix up some likkle mortar and things. So. Okay, okay, okay. Help out the work and thing, yuh know? So, yeah, man, greeting to the people dem every time, yuh know? And one love and big up. And big up. Yeah, man. So weh yuh a do deh now? Yuh tek up some? Yeah, I spade, mi tek up and I go and I go do some Yeah. mixing up, yuh know? Mason work. Yeah, okay, okay, okay. Some mortar, yuh know? So yuh a go pull up the thing and okay, okay. Sieve out already and thing. Eh? So mi sieve out already and thing. So yuh see, and di round yah so now mi a put on di cement pon it. Okay. And go and mix him up, yuh know. I do some flashing out and thing. All right. Yeah, man. So a Saint Mary deh. Yeah. Yeah, man. Respect. Respect.